Rakbee kam ka·aha ineming ia rikchoanirangan mesoka, rongtalataanirangan mesoka, aro indake na·simang nambee tariaha, uni gimin CASCO-na na·simangko mitela, aro CASCO-na songdonggipa pilak mondolini manderangko haida dingtang dingtang mondolini dingtang dingtang giljani manderangba ino dakchakenggen. Uni gimin pilak kam ka·giparangko anga mitela. Aro ia salo dingtang dingtang giljarangoni da·sio padotni agan minta re·baha. Basakobade an·ching ma·mal inggipa katta, denomination inggipa kattako ande basakobade mandike nika mo. Indiba an·ching indake Isolo bebe ra·giparang dingtang dingtang giljarango bak ra·giparangba an·ching bang·en re·baha. Re·baha kam ka·aha anga bebe ra·a dakchakenggen, na·simangkoba mitela aro ia salo pilak sokbagiparangkoba mitela. Uni gimin anga ia mitelaniko agan sengna gita namnika, name mansan na·simangko mitela. Anga ia programo pringgittamnade me·chik sakgittamni janggi tanganiko ra·bae skiaha, da·sio Reverend uiatenga. Nikenbani anga bon·kamgipa sal somoirang ba eschatology-ni gimin Jisuni gnigipa re·baani man·chape kantasa attamangni, kanta gnimang ong·nama class-ko anga ra·e on·aha. Andake da·sio agan giminta skigipa madam ua a·gilsak aro me·chikrangni gimin skie on·aha. Da·o ia pilakko chu·sokna man·ahanina angaba Isolko aro na·simangko pilak bak ra·giparangko mitela. Da·o ia salo bon·kame, ia giljadian bon·kamgipa ong·gen programni gitade. Isolni kattako agana chadenga indiba tango gualnaba donga, maina giljadian ja·mano matchotaigenok. Uni gimin CASCO-na mondoli pamong angko mol·molbeaha, bia uiatjaha da·sio. Tangattamni bako na·an aganbo ine manggilja matchotanim program matchotahani made re·banade gong·de gong·jajokchim. Neng·takna sikpaengaba, ok bigilangan sa·dikpila iruraoba mo. Indiba angko mol·molahani gimin, anga re·de re·bagen indiba mingsa condition ine anga agania. Giljako seng·gnangkale ka·pabo ine mo. Uni gimin waltinggija, giljako seng·gnangkale ka·skabo. Uni gimin tangattamode 5 bajirangoni tom·dakbarobo, 5 attarangonide an·ching giljako a·bachengen man·ode anga mitelbegen. Ong·jaode, gilja ru·utode angade somai ong·jokode re·angaigene, ine pamongko aganiachim. Mo. An·chingni ranta donga A·chikrangde. Waljaskalde gilja ka·na man·ja inggipa gita dakgipa. Walako sengai an·chingde. Indiba da·aloni somaiode, somaiko ja·rikgen ka·na man·ode nama. Maina dingtang dingtang a·selrang donga iano, uni gimin seng·gnangkale ka·na man·ode nambata. Uni gimin mol·molatenga, CASCO-nao donggiparang aro re·bapana sikgiparang tangattam seng·gnangkale. Uni gimin praise and worship dilgiparang aro gilja ka·giparang pilakan seng·gnangkalpachina anga mol·molatenga. An·ching somaikode olakkija, Isolkosa olakkia, basakobadeko ma·sitemo somaikosa olakkiama ine daktoka. Somaikode olakkija. Indiba Isolko olakkina somaiko tik ka·aha ong·ode, somaiko an·ching rakkijaode an·chingba tol·gipa ong·a. Ukosa uina nanga. Uni gimin tangattamoba an·ching olakkiangkugen, angade re·bapilna nangaigenok. Indiba bangkirangde re·anggenok. Uni gimin dongna sikgiparangde dongkuaibo me·chikrangba mo. Anga chanchia gitcharang dongkuaigenkon na·songna mangmangde. An·ching Isolo bi·na. Gitel ka·sabegipa Apa, ministry-ni ong·atgipa biennial conference-ni pangchakaniko nigenchimode, mongsonggipa pangchakaniko an·ching nigenchim ong·ode, ia chiba tape donenga. Isolo pangchakani man·gni ine agana. Isolo pangchakani man·gni. Aro Gitrang number 125 pod 1-ko donaha. Uano, Jehovao pangchakgiparang Zion a·bri gita ong·a, jeko lengatna man·ja ine agana. Uni gimin, ia kattao pangchake, pangchakani gimin donaha. Da·o, mondoli ge·sani, songdamsa mondoli ge·sani saksa pamong mondolini dilgipa dongana. Uade pangnan nok foundation ka·na, banoba foundation tarina okama man·simaiana. Demberi ua pangnan basakobade rong·teko songa, uko rim·dape Isolo bi·e foundation-na bi·ba, basakoba cement-ko taria, basakobade nok riknagipade post tarisoeming Isolo bi·eming uno rong an·chengrangko tarigimin moslako donbaa, foundation songrongana. Deming guba gualraksana ia mandera. Changsade mondoli ge·sao biko foundation-nade okamatjachimna, indiba deacon saksako songengana. Aro gital deaconko songna nangeani gimin biko bi·chake donpachina okamatahana pamongko, foundation songronggipako. Re·angahana. Deacon songani ong·o biaba deaconko ja·sku dipanateming, skoo jak dondape Isolo bi·engachimna. Da·o deaconara kni dongjana. An·chingni agan ong·ata sko talana. Da·o bia jak dondape Isolo bi·angengachimna mikchipeming. Da·o biang bituan biade angara maiko dakengachim gualchangjokna. Indake dakateniora rong·te dake nikana. Una uandake Isolo bi·ahana. Apa, nang·ni bimungo anga ia foundation-ni ro·ongko songenga ine bi·atana mo. Kni chagijagiparang dake rim·e nichimbo, ro·ong dakaban dakjama. Tuisina sikgiparang bang·anasa golpo aganataiade. Ka·dingora silkale niktokjok. Hai, da·ode knana mo. An·chingni ia conference-ni mongsonggipa kattade uan pangchakanian ong·de ong·aia, foundation-an ong·aia. Aro iano Isolo pangchakani man·gni nemingbani donaha. Da·o ramram dake ning·tue re·angjaode, gitar number 125 pod 1 aro 2-ko an·ching ramram manderang ramram ong·e uko ma·sina man·gen. Da·o ia gitar number 125-ni giminde an·ching mija a·bachenge attamoni skianiko knaha. Mija pamong jaiba skiani agane anga ua attamode sokbana man·jajok. Mija attamode pamong Lorsi ua Joani sea namako pangchake sninggiparangni na·tok bang·e man·gipani gimin uno pangchake skiangaha. Da·o ia gitar number 125 pod 1 aro 2, Jehovao pangchakgiparang Zion a·bri gita ong·a jeko lengatna man·ja, indiba ua jringjrotna dongkama. Pod 2-o agana Jerusalemko a·brirangni dongdula gita, Jehova an·tangni manderangko dongdula, da·on taltal jringjrotna kingking ine agana. Uko ramram dake chanchiatode, iano Isolo pangchakgipa mandeni gimin aganenga, ua Isolo pangchakgipara, Isolni kattarango pangchakgipa mandeara Zion a·bri gita ong·ana, ua a·briko ra·eming toenga, Zion a·briko. Ua gita dake kimkima, ua dake lengpleng dakatako man·ja, ua gita dake dongkama, je dakgipa obostaoba, ingipa dake chanchiatna man·gen, an·ching ramram dake chanchiatoba. Aro batai, Jehovao pangchakgipa mandeara Jerusalem songjinmako a·brirangni dongduleming una naljokaniko security-ko on·na gita Isol ua mandeko rakkia inenbani. Unigimin iano Isolo pangchakani gimin aganenbani uni man·gnikoba mai dake ong·genchim ukoba iano aganiko an·ching nikgen. Da·o gitar number 125-ko ning·tue re·ange uni gimin dokbadalna ia salode chanchijaengaha. Maina mija re·anggipa somoionin iani gimin agan simsimenga. Unigimin anga ia salode adita sastroni bakrangko base baskaha. Jedake gitrangoniko anga gitar number 20 pod 7-8-ko baseaha. Uni ja·mano Jobkoba anga baseaha. Job odhai 2 pod 7-oni 10-ko anga poraiatna agana. Uni ja·mande Luk odhai 9 pod 23 Niam Gitaloniko anga poraiatna gita aganaha. Unigimin na·simang sastro dambrirangko poraiatako knagiparangde, da·alde maiko agana am·pilenga, iachikoba poraia, uachikoba poraia ine chanchinaba donga. Indiba anga ia salni bakode, badiaba damsa sastroni bakko ra·eming, uko ning·tue re·angeming, dokbadaleming, unoniko agana miksongjaenga. Pringgittamna anga me·chikrangni janggi tanganiko uandake sastroniko mingsa dingding, minggni dingding, saksain janggitingko ra·aha. Indiba ia salni bakode, anga dingtangmancha dingtang dingtang sastroni bakrangko ra·eming, mingantinigimin ning·tue re·angnade miksongjaenga. Indiba Jehova ba Isolo pangchakani man·gni, ia mongsonggipa pangchakani done ua foundation-ni giminan, Jehovao ba Isolo pangchakani giminan, uni man·gnini giminan, ia basegimin sastroni bakrango pangchake agana gita anga chanchienga. Unigimin knatimna an·chingni be·en bimangrangko tarisobo, da·si aganta minit 30-oni 40 mangon anga jakkalgen. Da·ode, skanggipa an·ching pangchakani inggipako niatchengna. Mijaonin a·bachenge attamo convener-an talataha pangchakani inggipako. Da·o ia A·chiko katta pangchaka inggipa. Da·o iako minggipin kattarangko donatgenchim ong·ode pangchaka inggipako haida dandana inggiparangko dona man·aba donga. To lean. Dandana, uni ja·manode gipino ka·dongakoba an·chingde pangchaka ine agana. Sakgipino ka·donga. Mandede bilgri jakgri dakaiana. Ua, banoba pangchakesa biara seng·a dakengaba, inerang an·ching basakobade golpoa. Unigimin saoba pangchaka. To hope for the support of others. Sakgipinrangni support-o ka·dongeming, uamangara basakobade gipinna ka·donge kam ka·a, indakgipakoba pangchaka ine agana. Rakchaka. Aro basakobade sikchaka inggipa. Chanchichipe an·ching ia wa·arangko jeo an·ching da·o ia green net-rangko aro tarpaulin-rangko kachakachim ia nokking. Bano rakchakengera, bano pangchakengera, ia gueni krongrango pangchakenga. Unigimin ia indakgipa sikchakani, rakchakani, gipino ka·dongani, dandanani indakgiparangko agana man·gen. Iarang pilakan nangchapgipa kattarang ong·a, pangchaka inggipani. Da·o ia pangchakani ine aganeon, da·o an·chingara iako physically, da·o chanchipe ia pandalni wa·arang gueni krongo pangchakenga ba rakchakenga, ba ia gueni krongrangara pandalni wa·arangko sikchakenga ine agangenchim ong·ode, iara physical, mikronchi nikna man·a. Da·o iako nikna man·gijagipa darangba dongjawa, gimikan angni agano niattokenga. Rakchakenga, sikchakenga, pangchakenga. Nokna pangchakaniko donode mikron manchichin nika an·ching, jak matchichin nangtape tariata. Ian dakgipa nikna man·gipa be·enni gita pangchakanirangko an·ching agana man·gen. Indiba iano agangipa Jehovao pangchaka ingipakode, an·ching dike mancha manchade mikronchi nikna man·gipade ong·ja. Ian gisikni biding ong·bata. Mongsongbate an·ching iako minggipin kattarangchi donatgenchim ong·ode, uan Isolo bebe ra·anio nangchapegipa ong·a. Faith, bebe ra·anio nangchapegipa. Uan Isolo ka·dongchakanio nangchapegipa, trust. Iako an·ching nikatgen. Unigimin ia gisikni biding ong·bata. Unim gisikni biding. Da·o ia gisikni biding pangchakani, Isolo ka·dongani, Isolo bebe ra·ani, ian dakgipa an·chingni Isolo bebe ra·aniko, indiba gisikni biding ine an·ching aganeon ukode nikna man·ja. Indiba Isolo bebe ra·gipa mandeni janggi tanganiko niatjokosa, ua mandera Isolo pangchakgipa ma pangchakgijagipa uko nikattaia. Bolkode bitechi uia ingipa dake. Unigimin, ian dakgipa obosta Isolo pangchakani ingiparang, pangchaka, dandana. Mo, da·o chanchichipe na·simangara gimikan maio asongtokenga. Mitamrang bench-o asongenga, mitamrang chokkio asongenga. Ia chokkiara na·songni asongna pangchakani ong·a. Ne, ua chokki na·songna rakchakjaode, mo, rakchakjaode, mai ong·gnokchim, ga·aktokenchim. Da·sisan uano asongmitingo chinga golpo ka·enga. Uano asonga sanaba sanaba kenchakeming ia chipak ua rostrum tarigipao simsakbone ga·akanggen, ine aganengachim. Pamong saksani bia ka·ato, noko bia ka·atana, stage tariana. Daimbani unon pamong bia ka·atenga. Samsachi me·chikni ma·apako asongatachimna, samsachi me·asani ma·apako dake asongatonga an·chingde skangode. Dakemung da·ode bia ka·na a·bachengmitingon stage aro chonkalana, ukoba peng·ana. Da·ode doktako taria, name nijajokna, bia ka·na a·bachengmitingon me·chikni ma·gipade on·cher kam kali skatahakon. Dakemung da·ode badiangeming gangpangpang ga·aksrangjokna. Pamong angna aganenga, namen man·dikjok, biaba kratcha·bejok, inenbani. Dake accident ong·jokna. Mo. Unigimin, ua name asongjaode, chokki rakjaode, banoba asong timbangode, pangchakani namjaode, ga·akba ga·aka. Unigimin da·o na·simangni asonggipa chokkio na·simang rakchakenga. Baita sak da·sio asongna skang na·songara an·tangtangni chokkiko check ka·toka, de·tome, de·tome nieming. Ia chokkiara angna mangrakenma, mangrakjawama, mai company-ni, National-ninma, Supreme-ninma, Nilkamal-ninma, badiaba company-rangnide rakjana, asongaton ja·an dake dakangaina. Mo. Da·o mijal gittam ua dining hall-ni chokkirangkoba chinga niengachim, badiaba chendike dakna man·enga ro mo, pamong saksani asongora. Una mai company ine chingaba niengachim. Da·o na·simang niama, ia chokkiko? Sawa sawa da·si asongna skang chokkiko de·tomema angna rakama rakjawa ine de·tome nia jak songat. Dongja, gimikan asongaia, re·bari song bek bek. Mo. Maina asongna ka·donga na·simangara? Ia chokki na·songko be·dilode, bench-ode sakbri sakbong asongsrangenga. Check ka·ama asongna skang? Ka·ja. Ia chokkiara chingna rakaigen, ia bench-ara chingna rakaigen, na·simang ka·dongani misa, bebe ra·ani misa uno chanchigija asongata. Uan chokkio pangchakani, uan bench-o pangchakani. Ua gita Isolo pangchakaniko aganenga. Isolni kattao pangchakaniko aganenga. An·chingde bench-o chokkio ka·donga gita pangchakgittamang basakode Isolo, Isolni kattao pangchakjane. Isolde ade agana oe, indiba nangkuenga. Indiba chokkiode an·chingde joljol asongaia. Una anga skironga, chokkio suk ong·e asongata gita, je dakgipa obostaoba Isol donga, ineming Isolo ka·donge janggi tanganikosa aganenga. Isolo suk ong·e dandane. Aro bang·a somoion pangchakani ine ingipade, chanchipe an·ching pangchakaniko aganode, ua wedogipa bosturang, gambilo-rirang, ba ua dake akarurang, mo. Ua dakgipa bidilmarang jean bilak pa·ja, ja·teng bilak pa·ja. ua ja·pang bilakpaja. Indakgiparangde an·ching pangchakaniko songe on·a. Unode pangchakanira maiko miksongenga? Ua bostu jean weangenga uko aganjaenga, indiba ua sikchakgipakosa aganenga. Da·o chanchipe anga maioba dandanode, anga pakmao pangchake dandanjok ine aganode, andide pangchakangipara anga an·tangko nibatna nanggenba, jeo anga dandana uko nibatna nanggen? Anga pakmao dandana, dandanchakanode, ua angni dandanchakgipaosa anga ka·dongenga, uasa rakbata. Unigimin Jehovao pangchakgiparang Zion a·bri gita ong·a ine aganengon uan toani ong·a. Indiba Jehovao pangchakgipa mandeni bilake bebera·anikode uade aganjaenga. Indiba Isolni bilakanikosa aganenga, jeon ia bebera·gipa uno dandana. Anga chanchia talginokkon. Unigimin, iako an·ching niangna. Da·o ianoniko minggittamko ta·rake aganatna. Minggittam point mangmangko ta·rake agangen. Skanggipa an·ching dake nianggen, Isolo pangchakgipa ingipara maikai ong·a? Uni skanggipa maikai ong·a, janggi tangani ong·ani bewal. Gnigipa maina pangchaka, aro gittamgipa maidake pangchakgen. Maikai ong·a, maina pangchaka, aro maidake pangchakgen. Ta·rake niangna. Anga aditan ta·rake agangen, maina gari saloba ka·sine salode tusina sikana. Ta·rakkale salode wai, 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 wai ineming mikrak kal·a, mo. Imang ama dipet ta·rakkalena agangen, knatimna jotton ka·bo. Skanggipa, an·ching maikai ong·a, iani gimin niatchengna. Janggi tangani bewal. Isolo pangchakanigipara maikai ong·a? Anga minggittamko iani ning·o agangen. Isolo pangchakaniara an·tango pangchakani ong·ja. Gnigipa Isolo pangchakaniara obostarango pangchakani ong·ja. Gittamgipa Isolo pangchakani man·gniko nike pangchakani ong·de ong·ja. Unigimin, ia Isolo pangchakani maikai ong·a uko an·ching niangchengna. Skanggipa Isolo pangchakani an·tango pangchakani ong·ja. Da·o poraigimin Sastroni bak Gitrang number 20 anga poraiataijaengaha. Ia Gitrang number 20-de Royal Psalms ong·a, rajani git. Dakgrikna re·ongkatna skang ring·gipa git, na·song ja·mano poraibo. Ino pod 9-san dongaia. Pod 9-ko nike bak dakna man·a. Pod 1-oni 5-onara raja dakgrikna ong·katangna skang, rajani manderang rajana aro dakgrikani ine sipairangna Isolo bi·chaka. Ian Daud raja mangni somai, Daud rajako chanchiatna an·ching. Bi·chaka rajana, dakgrikanio chechina gita. Uni ja·manode pod 6-ode manderang bi·chakani rajaba suk ong·jok. Angni manderang bi·chaka, anga uia da·ode Jihova an·tangni to nonggiminko jokata ine anga uia raja namen ka·dongataniko man·aha. Uni ja·manode pod 7-8 jekon poraiataha. Uno ia kattarang donga. Anga poraiatenga knabo. Pod 7 aro 8. Gitrang number 20-ni. Iano indake sea, mitam rotrango aro mitam gurerango pangchaka. Indiba Jihova chingni Isolni bimingo chinga bi·gen. Uamang bamgopaha aro ga·akaha indiba chinga chakataha aro sronge chadenga ine agana. Da·ode, iano Israel manderang Daud manga aganengana. Manderang bi·chakjok, rajaba suk ong·jok, da·ode uamang an·tangtangni obostako niataha. Israel baksa dakgrikgipa rajarangde rotrango baitake rot gari donga. Gurerango baitamang gure donga. Gure gakatgipa sipairang donga. Ua rotrangko, gurerangko chanesa ua bobilko dakgrikna re·angana. Bilo pangchake, indiba Israel manderang iako nikahana. Rotrango aro gurerango pangchakgipade ga·akahana aro bamgopna nangaiana, ama cha·jok. Indiba chingade rotrango gurerango pangchakja. Chingni Isol Jihovani bimingosa chinga pangchaka aro uno chinga bi·gen. Aro Isol Jihovani bimingo pangchakgiparangara chadenge dongahana dakgrika matchotoba aro sronge chadengahana ama cha·jajok. Uni misa pod 9 tomtomaniko agana. Uni gimin an·tango gamrango bilakanio pangchakanikode Isolo pangchaka mingja. Mitam manderangde an·tangtangni bebe ra·anioba pangchakpilaia. Angade bebe ra·a bilakani gimin iko man·enga, inerang. Indakgipakon faith in one's own faith, ba faith in faith ine mitamde talata. An·tangni bebe ra·ako bonge bilakani chanchia aro an·tangni bebe ra·a bilakani misa Isol patiani chanchigiparang. Iade name mansan sastro gita ong·ja. Nang·ni angni bebe ra·a bilakani gimin Isol patia ong·ja. An·ching dakgisa bebe ra·ode, na·a an·tangni bebe ra·ako bilakani chanchiming unosa bilakon donatangode, na·ade Isolo bebe ra·jaenga indiba na·ade an·tangni bebe ra·anion bebe ra·pilenga. An·tangni bebe ra·anikon bilakani minon rasong chaiminon bebe ra·pilenga. Indakgipa manderangkoba nikna man·a. Iade ong·jaengjok. Uni gimin iano an·tangni bebe ra·ani bilakani chanchi pangchakgiparang ong·na nangja. Mitamrangde an·tangni bebe ra·ani pangchakpilaia. Mitamrangara an·tango pangchakani donga ine aganion An·tangna Isolni patigimin gamsengrango pangchaka, ui ma·sianio pangchaka, educational qualification-rango, unikode gamrango, tangka paisa, politics-ni power-rango, social power-rango, uandake. Uni gimin an·ching agana, da·ororode, money power, tangkani bil, political power, politics-ni bil, muscle power, muscle-ni bil, indakgiparango pangchaka. Uni gimin, mitamrangde indakgiparango pangchaka, mitamrang mingsing minggamani pangchaka. Uni gimin, indakgipa manderang man·e cha·ani pangchaka. Ia indakgipa pangchakanide Isolo pangchakani ong·ja. Da·o Jobko anga poraiatna aganaha. Jobni janggi tanganiko na·simang ka·sapae gisik ra·atbo. Anga chanchia Jobni gimin knagijapade dongjawakon. Git mingsa donga an·chingo, Job gita ong·bo ingipa. Dakma joani sokbao Saitanko Isolo kattao pangchake rikalaimre segipa git. Ringtokbea an·chingde. Ade an·tangde chanchibeaiko. Ringnade altua, Job gita ong·bo, Job gita ong·bo ineming, Diabolko jechakbo ineming. Indiba Jobni janggi tangako study ka·bone. Da·alo dipjro dipjro ring·giparangara Job gita dake neng·nikani sokbabebade Job gita dakbebegenma? Ma gitkosa ring·aigenma? Da·o Jobni janggi tanganiko nigenchim ong·ode, Jobni gimin, namen bini man·e cha·ani gimin, bini gamrangni gimin, indake Job odhai 1-o sea. Knabo, poraiatenga. Ujni a·songo mande saksa gnangchim, uni biming Job ong·achim. Ia mande namsranggipa aro stronggipa aro Isolna kengipa aro namgijako gelgipa ong·achimna. Jobni gimin dake seane. Mande namsranggipa, stronggipa, Isolna kengipa, namgijako gelgipa ong·achimna. Aro ia mandena Isol maike patia, Jehovao pangchakgipani man·gnikode man·jok ia mande, knabo. Aro una depante saksni aro demecha sakgittam atchia, 10 degipa donga. Uni man·gimin jilanirang mang 7000 mes do·bokrang, mang 3000 utrang, matchu jora 500, aro gada bima mang 500, namen bang·bea nokkorang unbaksa dongana. Ukode chanjajok. Baita matchu jora donga, gimikko chanjok. Aro ia mande salaramni pilak depanterangna bate dal·batgipa ong·achim ine agana. Man·e cha·bea. Im Jehovao pangchakgiparang jaiano a·bri gita ong·a ingipa, Isolo pangchakgipa, bebe ra·gipa patiako man·a ingipade, Jobni janggi tangao nikjok. Dakpile man·e cha·a. Indiba Jobara ua uni gamrango pangchakama, matchu jora 500-o pangchakama, de 10-o pangchakama, uarangko Jobara maine ma·sia? Da·o Jobni janggi tanganide Isol aro Saitanni golpo ka·aniko iano seaniko nika. Saitanara a·gilsak gimikko re·roroe Isolni mikkangona re·baahana, Isol sing·ana, banoni re·baenga ineming, aro a·gilsakko re·roroeming re·baenga ine aganahana. Uno Isolan Jobni giminde rasong dakpilaro. Na·a angni nokkol Jobko nikbama, a·gilsako bigita dake stronggipa, namgipa, angna kengipa dongja ine aganjoka Isolara. Saitanna rasong dakani gnang aganaha Jobko. Job gita dakgipa dongjan. Saitanba ga·suen aganskaharo. Na·ara Jobna nama rarako on·enga jokona. Ikona banobarang skie donga, banobarang seakoba poraie man·a. Isolko Jobna tangka du·a potana Saitanara ineba. Nama namako on·ode sawa nang·na ka·sajawa ine manchan inaharo, mingsa kattachi aganode. Nama namako patiode sawa nang·na ka·sajawa. Na·a Jobna patigiminrangko ra·ange niboseng. Na·a bini nokko kila ka·dulaba, bina pilak nanganirangko on·aba, indake patia man·ode sawa nang·na ka·sajawa, sawa nang·na kakket ong·jawa ine aganjokai. Isol agana, dake nibo.